Kalau kalian mau rambut flawless setiap hari kayak gini, you should try this product. Jadi aku baru beli hair dryer ini dari Senus. Ini tuh udah kejual ribuan di marketplace dan harganya tuh affordable banget. Dan aku cek ya, fitur-fiturnya juga oke banget nih. Kayak dia tuh ada yang level low, medium to high. Nah langsung aja aku mau cobain di rambut aku yang masih basah. Nah ini kalian lihat rambutku udah kering. Dan ini tuh cuma less than 5 minutes. Wow banget gak sih? Pokoknya kalian harus banget switch hair dryer kalian ke Senus ini. Ini tuh bener-bener affordable, effective, dan kalian bisa check out di Instagram, TikTok, or any other marketplace.